Možete nastaviti. Naknadno ste, gospodine Rilemajer, rekli da je bilo nekih fašističkih delova programa Srpske radikalne stranke ranije. Kažite konkretno na šta mislite. Šta je to bilo fašističko u programu, politici i aktivnosti Srpske radikalne stranke? Well, it's been a long time since I've read your Prošlo je party's program. mnogo vremena od kad sam recall pročitao reading it program in the vaše 1990s. stranke. Sjećam se da sam ga čitao 90-ih godina. Neki od navoda u vašem programu koji se odnose na Kosovo meni su svakako zvučali kao nešto ekstremno. Prošlo je više od 10 godina od kad sam to vidio i to nije pitanje kojim se bavi moja ekspertiza. Da sam znao da ćete me o tome ispitivati, ja bih ponovno pročitao taj program. Gospodine Rilemajer, jedno je biti ekstreman, a drugo je biti fašist. Jedno je biti radikalan, što znači zahvatiti stvari u korenu, zato se i partija zove radikalna. A drugo je biti fašista. Da li ste vi ikada našli u programu Srpske radikalne stranke da smo mi suprotstavljeni individualizmu? Objection. Da smo... Prigovor. This goes way beyond the scope of Ovo u velikoj mjeri izlazi iz okvira vještačenja ovog svjedoka, njegovog izvještaja, njegovog iskaza. Ovoj temi su postavljena pitanja i ta tema je sada iscrpljena. Predsjedavajući sudac. Djelomično imate pravo jer svjedok je i povjesničar, on je mnogo toga pročitao. Gospodine svjedoče, ako možete odgovoriti, odgovorite, a ako to izlazi iz okvira vaših kompetencija, onda kažete da ne možete odgovoriti na pitanje. Vi ćete to najbolje znati. Svjedok. Ja kao povjesničar sam obrazovan na području otomanske povijesti. Ja ne mogu biti ekspert što se tiče trenutačnih događaja. I meni je, gospodine Rilemajer, dovoljno što sam pročitao jednu knjigu Filipa Hitija, ali podeblja je knjiga, jedno 700 strana na srpskom jeziku je bila. Istorija Otomanskog carstva, pa na osnovu te jedne knjige sada kažem ja sam ekspert za istoriju Otomanskog carstva, ne mogu. Ali vi ste imali opšti studij iz istorije. Vi znate da fašizam, nacizam i komunizam karakteriše kolektivistička ideologija, je li tako? Da li ste vi u programu Srpske radikalne stranke pronašli nešto što liči na kolektivističku ideologiju? Da idemo redom. Da ili ne? Ovo prelazilazi granice mojih stručnih znanja. Ja ne bih o tome govorio. Kao što sam već rekao, prošlo je već više od jedne decenije od kako sam ja pogledao program vaše stranke. Ono što sada pamtim, više neki opšti utisak nego konkretne pojedinosti. Ja nisam u mogućnosti da kroz tačku sa vama proučavam taj program. A kako ste onda u stanju da kažete da je Srpska radikalna stranka neofašistička? Morate imati nekoliko dokaza. Da se zalažemo za kolektivizam, da smo suprotstavljeni demokratiji, da smo antiintelektualistički nastrojeni, da smo rasisti, da smo protiv višepartijskog sistema, da smo za neku varijantu socijalnog darvinizma. Nemate ni jednog argumenta. Znate, nekome prilepiti etiketu da je fašista podrazumeva da imate krupne argumente, a vi tako ovlaš zalepite, pljunete čoveka ili partiju i zalepite etiketu i gotovo.